Meie oleme Evelin ja Priit Võigemast. Meie esindame ilmselt Eesti kõige traditsioonilisemat perekonnamudelit. Ema, isa, kellel on poeg ja tütar, ehk kaks last. See kooseluseaduse vastuvõtmine ei võta meie perekonnalt kindlasti mitte midagi ära, vaid pigem annab ta juurde õnnelikke, rahulolevaid inimesi, kes on vabad otsustama ise enda elu üle. Nii ongi, armastus päästab maailma. Minu jaoks on küsimus pigem selles, et kas me mängime demokraatliku riiki või me oleme päriselt demokraatlik riik. Ja selline olukord, kus kahe samasoolise isiku püsiv kooselu on seadusega reguleerimata, on vastuolus põhiseadusega. Sellele viitas juba õiguskantsler 2011. aastal ja ma arvan, et oleks igati mõistlik see viga nüüd parandada ja mina küll ei tunne ennast kuidagi moodi ohustatuna sellest, pigem vastupidi.